Holy Spirit, come in. Change our hearts, Lord. Fill me. Holy Spirit, we welcome you. Come and change, Lord, the atmosphere. Holy Spirit, come in. Change our hearts, Lord. Fill me. Holy Spirit, we welcome you. Come and change, Lord, the atmosphere. Calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. We're calling on you today. We're calling on you today. We're calling. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. Agaga Paia. Agaga Paia, afio mai. Agaga Paia. Liuliu lou loto, fatumu mai. Agaga Paia. Agaga Paia, afio mai. O lou fale lenei. O au lenei. Agaga Paia, afio mai. Afio mai. Ou te valaau atu nei. Ou te valaau atu nei. Afio mai oe le Alii, faatumu mai matou nei. Ou te valaau atu nei. Ou te valaau atu nei. Afio mai oe le Alii, faauu mai matou nei. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. Lord, we welcome you. As your presence fills this place, Lord, we welcome you. We call upon your name, Lord, we welcome you. We feel the warmth of your embrace. Come and move, Come and move. Come and move, Come and move. Lord, we welcome you. As your presence fills this place, Lord, we welcome you. We call upon your name, Lord, we welcome you. We feel the warmth of your embrace. Come and move, Come and move. Come and move. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. E viia le Atua i lenei taeao fou, upu o lenei fatuga, tatala atu lou loto, valaau Agaga Paia, afio maia, afio maia i le fale nei, valaau atu le Atua, afio maia e faatumu le mea nei. Ia, o fea lava le mea o e mafuta mai ai i lenei taeao, ia, o le auaunaga lenei a lau malu taeao faaleagaga mai le ala ata le Global Kingdom TV, ia e molimoli atu se feau i lou loto ma lou finagalo. Fai mai upu a le fai Salamo i lenei taeao, Ua tala mai le lagi i le mamalu o le Atua, ae faaalia e le va nimonimo galuega a ona aao. Moni ma faamaoni a tatou vaavaai i lenei aso fou ua faia e le Atua mo i tatou, ese foi le matagofie. Tatou te vaavaai atu i le lagi i lona matala mai i le taeao fou, i le susunu matagofie o ave o le la, o le matautia lea ma le silisili ese o lo tatou Atua. Ae fai mai le tala a le failauga a le poto o Solomona, Fai mai, O lenei, ia e manatua le na faia oe o e taulealea, a o le i oo mai aso leaga, a o le i oo mai foi tausaga e te faapea ai, E leai so'u fiafia. Moni ma faamaoni a o tatou maua foi le ola i lenei taeao, le soifua i lena itu o le vai, ia tatou manatua le na faia i tatou. Ne i oo mai le taimi e tatou te matutua ai ma oo atu le matua o le soifua i ina, ona e faapea ifo lea i lou loto, E, e leai lava so'u fiafia o i ai. Aisea? Ia, vaai po o le a le mea o lo o e faamuamuaina i lenei taeao, vaai po o le a le mea o e faamuamuaina i lou soifua agai i luma. Ia, a lea fai mai le tala a Iesu, Ia, sau, sau ia te au, ta te o faatasi ma oe, aua o a'u lava o le ala o le upu moni ma le ola, ua na o Iesu lava tatou te maua ai le olioli e faavavau ma le manuia e faavavau, aua o Ia na tapenaina le avanoa mo i tatou. Ia, tatou amata i le tatalo i lenei taeao, matou faafetai tele le Atua i lou agalelei, moni a upu a lau Afioga ua tala mai le lagi le mamalu o lau afio ae faaalia i le va nimonimo galuega o ou aao, le silisili ese ma le matautia o lau afio le Atua. Lea ua matou vaavaai ai i lenei taeao i le matagofie o le susulu o ave o le la. Faafetai tele, faafetai ua e fafagu le soifua o Samoa, le atunuu pele, le gata i lea o so matou ola i lenei aso fou, ua alafai ai i le manuia ma le olioli mai ia te oe. Ua leai ai se talavale e faapopoleina ai o matou loto, a ua na o le leo o le alaga o le fiafia lea. Tama, viia lava oe e faavavau i le ola ma le malosi e te foai ia te i matou i lea aso ma lea aso. Agalelei mai oe le Atua i le amataina o le auaunaga i lenei taeao. Afio maia oe Agaga Paia, afio maia oe Agaga Paia, e te taitoaluaina i matou uma. Amata e lau afio, faaiu e oe Tama, iu mea uma i le manuia, viia oe e faavavau. Faamagalo matou sese mo matou agasala le Atua, aua o i matou lava o tagata agasala. I lou toto Iesu Keriso le Alii Faaola, ua ole ma valaau atu ai. Amene ma Amene. Ia, e faatalofa atu i lenei taeao i le paia maualuga o si o tatou atunuu, alafai mai i fanuga lelei i le taeao fou, tatou taufai viia faatasi le alofa ma le agalelei o lo tatou Tapaau Sili o i le lagi, aua o Ia na Ia fafagu ia te oe ma fafagu ia te a'u, lea ua mafua ai ona tatou toe alafai i lenei taeao, taeao lenei o le aso Lulu. Aso 28 o Fepuari, ia, toe tasi ea le aso o lenei masina o totoe ona tatou faamavae atu lea ia Fepuari, ia ae tatou faafeiloai atu ia Mati, ona faapea ifo lea, Faafetai tele le Atua mo Fepuari, a, ioe, ia o lea e faatalofa atu ai, o fea lava le mea o e maua mai ai le auaunaga i lenei taeao, lau malu taeao faaleagaga, o totonu o le fale, o lau taavale, o luga o le ala, totonu o le fale faigaluega, ia po o totonu foi o aoaoga. Ia, faatalofa atu i le Suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Faatalofa atu i auauna a le Atua, aua o lo latou tiute fai o lo o feagai ma i latou i lea aso ma lea aso, o le nofo tatalo, ia aua le manuia o le lafu mamoe, e le gata i lea o le maualuga o Samoa mai ona itu e fia, ia o lo o fai le faiva a Auositaulaga e taputapua'i, e nofo tatalo ma talosia se manuia mo Samoa. Malo fai o le faiva, malo le onosa'i, faafetai le tatalo. Ia, e ofo alofa ma faatalofa atu foi lenei taeao i le paia maualuga o tama ma tinā matutua. Fea lava se vaega o le kelope o lo o e faapea ona e mafuta mai ai lenei taeao, e faatalofa atu ia te oe le tama ma le tinā i lenei taeao i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Aua o Ia lava na Ia taitai mai lo outou soifua i lenei taeao, ua afua ai ona tatou feiloai i le fiafia o le olioli i luma o nuu, ae le o tua o nuu. Ia faafetai tele aua o lo outou foi tiute faitama o lo le nofo tatalo ma le tapuaia a o feagai ai le atunuu, ia o alo ma fanau i aoaoga, ia o i latou uma foi i feau ma galuega, ia i so o se matata, i so o se tiute, ia ma so o se faiva ua valaau ai e le Atua le soifua e auauna ma galulue ai. Malo fai o le faiva. Ia, e faatalofa atu lenei taeao i le aufaigaluega. E i ai le manatu o i latou ua manava galuega sa feagai ai i le po anapo, ia, malo le galulue, malo le faatoatoa. E i ai le manatu e le faigofie la outou foi matafaioi ma la outou tiute fai o le pupula lea i le po se i tulou, ia, aua lava le feagai ai i feau ma tiute ma galuega ua tofia ai lo outou ola e le Atua e auauna ma galulue ai. Ia, faatalofa atu i lenei taeao. Faatalofa atu foi ia te i latou faapea ona usuai i lenei taeao, amataina o feau ma galuega i totonu o kamupani, totonu o Matagaluega, le gata foi i lea o le fanau i aoaoga. I latou foi o feagai ma le molimoliina o alo ma fanau i aoaoga, ia, malo, malo le onosai. Malo le usu, e i ai foi le manatu e le faigofie foi la outou pitolaau o le tapenaina lea o alo ma fanau, ia aua le usuai i aoaoga ia i lenei foi taeao. Malo le onosai, malo le fai o le faiva. Ia, i latou foi, e faapitoa foi se faatalofa ia te i latou o lo o gafa ma le fatu aiga tausi. O le tala masani lava a lau polokalame, e le faigofie la outou matafaioi, ae peitai, E faigofie mea uma i le faatasi mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia o lea e faatalofa atu ai ia te outou, le uso, le tuafafine, le tama, le tina, le atalii ma le afafine, o lo o faapea ona feagai ma le fatu aiga tausi. Aua ne i galo, fea lava le mea ua valaau ai le Atua i lo outou soifua e galulue ma auauna i ai, O lau faigataulaga lena i le Atua, pe afai e te faia ma le faamaoni, e te faia ma le loto lelei, i so o se itu ma so o se vaega e te auauna i ai. Ia fai ma le fiafia mea uma. Aua fai mai le tala a le toeaina o Paulo, A ou vaivai, ona ou malosi lea, aisea, ona silafia lelei e Paulo o lo o i ai Iesu ia te ia i so o se mea e alu ai, so o se mea foi e feagai ai le toeaina ma lana galuega, mautinoa e Paulo la te o faatasi ma Iesu. E faapena foi i si o tatou atunuu i lenei taeao. Fea lava le mea tatou te i ai, faataga Iesu, tatou te o faatasi. Faataga Iesu i lou loto e te lua galulue faatasi. Faataga Iesu i lou moega e faamalolo ia te oe. Faataga Iesu i totonu o lau taavale e ave taavale i lau taavale. Ia faataga foi Iesu e alu atu e fofo faafitauli aua e i ai le manatu, ia, o lenei foi taeao, o la foi e usuai mai se nisi o aiga i le misa. Aisea? Ia, ona o tulaga o le seleni, o le tuai o le sauni o le tinā, po o le tuai o le sauni o le tamā, tuai o le ala a le tamaitiiti aoga, ia ona te'i lava lea ua tupu faafuasei ai le vevesi i le taeao. Ae te iloa, faamanatu lau polokalame ia te oe le atunuu pele lenei taeao, faataga Iesu i totonu o lou maota ma lou laoa, totonu o lau taavale, ia na e mautinoa lea e manuia le amataga o lenei aso seia oo lava i lona faaiuina. Ia, faatalofa atu foi i totonu o Matagaluega, so o se Matagaluega a le Malo e le gata i Niu Sila nei, ia a o Samoa o lo o faapea ona mafuta mai ai i latou i lenei taeao. Faapitoa se faatalofa i uo ma paaga a le tatou alaata a le Global Kingdom TV, o lo o faapea ona mafuta mai i lenei taeao. Ia, malo le alafai i lenei taeao i feau ma tiute, e le gata i lea, faafetai tele lava le tatalo mai, faafetai foi le mafuta mai i polokalame faasolo a le tatou auaunaga i lea aso ma lea aso. Ia i ai le manatu, Ia, o taeao foi faapenei, e moomia lava se pese lelei, ia e amata ai feau ma galuega. Afai foi o lena e te i luga o le ala, te iloa, o lea o le a tātā atu le fatuga lenei. Fai mai le tala a le, fai mai upu o lenei fatuga, Iesu e, ua fia inu lou agaga ia te oe. Afai o i ai se mea o faalavelave i lau savaliga i lenei taeao po o lenei foi aso, Faataga la Iesu, valaau ia Iesu, Iesu, sau e faatumu lou agaga. Na e talitonu lea, e te inu malie, pei o le tala a Iesu i le fine Samaria, Afai e te inu le vai ou te avatu ia te oe, e te le toe fia inu lava. Ae afai e te tumau e te inuinu i le vai e te fiafia e asuasu, ia e te inu, fia inu nei, fia inu taeao, fia inu le lava i aso ma aso uma. A o le vai e avatu e Iesu ia te oe, e te lē toe fia inu lava. Tatou fatuga lenei, Iesu ua fia inu lou agaga ia te oe. Toe taliu mai lea i le faaauauina o le tatou auaunaga. Ia. Iesu e, ua fia inu loʻu agaga iā te oe. O upu o lau fetalaiga e te lē tuua, e te lē tuua lava aʻu. Ta te faatasi pea ma aʻu i aso uma o lenei ola. Moni ma faamaoni, manaia upu o lenei faatuga i lenei taeao, ia, e toe faatalofa atu ai si o tatou atunuu. Ae o ai foi o lenei taeao ua aulia se aso e faaopoopo i aso faitauina o lona ola. O le aso soifua, ia, e faamanuia atu lau polokalame, ia, i lou aso soifua i lenei taeao, e viia ai le agalelei o le Atua, auā ua faaopoopo e le Atua se isi aso e faaopoopo i aso o lou soifua, ia, ma le ola, ia, o tatou i ai i luga o lenei fogaeleele. Ia, e faamanuia atu ai foi i lenei taeao le aso fanau o si ou tamā, faapea ona atoa i lenei aso, ia, e 55 ona tausaga, ia, faafetai i le Atua ona o oe le tamā. Ia, faafetai i le Atua i Lana faamalologa, ia, ma i latou uma lava faamanatu le aso fanau i lenei aso, ia, faamanuia atu lau polokalame, ia, i o outou aso soifua i lenei aso. O le tatalo, ia agalelei atu le Atua, maua nisi aso se tele, ia, e faaauau ai le auaunaga, ia, ma le valaauina o valaau ai le Atua i lo outou soifua e auauna ma galulue ai. I le toe taliu mai ai o le tatou polokalame, e i ai le manatu, o le a tatou see i le tusi o lenei taeao e maua ai se tatou faamalosi po o le malu taeao faaleagaga i lenei taeao. O le a tatou faitauina le Kenese a o lona mataupu e 45, o lona fuaiupu e 2 seia faagata mai le fuaiupu e 5. O lea o le a ou faitauina le tatou tusi i lenei taeao. Ua na tagi foi ma le leo tele, ona lagona ai lea e tagata Aikupito. Ua lagona foi e le aiga o Farao. Ua fai atu Iosefa i ona uso, O a'u o Iosefa, o ola mai pea ea lo'u tamā? Ona lē mafai ai lea e ona uso ona tali mai iā te ia, auā ua matuā atuatu vale i ona luma. Ona fai atu ai lea o Iosefa i ona uso, Inā sōsō mai ia iā te a'u. Ona latou sōsō mai ai lea, ona fai atu ai lea o ia, O a'u o lo outou uso o Iosefa, na outou faatau mai i Aikupito. O lenei, aua ne i tigā outou, pe fai ma mea leaga i o outou manatu, ina ua outou faatau mai iā te a'u i le mea nei. Auā na auina mai a'u e le Atua e muamua iā te outou e fai ma faaola. Amene. E mafai ona faaautuina le tatou faitau i lenei aso, po o le tatou malu taeao faaleagaga i se faitau faapea, Ia avea oe ma faamanuiaga. Ia avea oe ma faamanuiaga. O a mai le soifua, o a mai le ola i lenei taeao, o a mai totonu o lou aiga, o a mai totonu o le fale faigaluega, o a mai totonu o aoga, o a mai totonu o ekalesia, ia, ae faapei totonu o so o se nofoaga o lo o e agai atu i ai. O fai oe ma faamanuiaga, po o fai oe ma faavevesi. O faaaogaina lou malosi e faalialia ai, po o faaaogaina le loto le loto maualalo e te savali ai. O le tatou matua i lenei taeao, faapea mai, Ia fai oe pe ia avea oe ma faamanuiaga. E le gata, fai oe ma faamanuiaga i totonu o lou aiga, i lou tamā ma lou tinā, i ou uso ma ou tuafafine, o le fanau tuputupu ae. A ia faapea foi ona avea oe ma faamanuiaga i so o se mea e te agai atu i ai. Pei o la Iesu, e iloa le tagata i ona fua, e iloa lava le laau i ona fua. A o le faamalosi i lenei taeao, o lo o faapea mai, Ia avea oe ma faamanuiaga. O le a tatou see le fatuga lenei ua saunia e le AOG, AOG a Laulii, o lo o faapea mai, Pupula ou mata faaleagaga. Toe taliu mai le tatou auaunaga, ona tatou o loa lea i le tatou faamalosi i lenei taeao. Ae ia manatua, ia avea oe ma faamanuiaga. A o usu ai lenei fatuga, ia e faapea ifo i lou loto, Le Atua, faamolemole, ia avea a'u ma faamanuiaga i lenei taeao, i totonu o lou aiga, i totonu o le fale faigaluega, ia ma so o se mea e te auina atu ai a'u, ia fai a'u ma faamanuiaga, ia sili ona viia ai oe i lenei taeao. te faalogo atu ai i se leo mai luga. Tatala lou loto faaleagaga, talitonu nei ma e faatuatua. E ō i le ola, e ala atu i le manuia. O ai ea e nofo i lou fale faaleagaga? O ai ea e nofo i lou malumalu paia? Ua na o le e savali ma le amiotonu, na te foaina mai o mea e tele e te le i mua i vaaia. Pupula ou mata faaleagaga, e te iloa atu ai mea lilo i luga. Tatala lau faalogo faaleagaga, e te faalogo atu ai i se leo mai luga. Tatala lou loto faaleagaga, talitonu nei ma e faatuatua. E oo i le ola, e ala atu i le manuia. O le savali la le tino, faamoemoe i mea ua vaaia. O le savali. O le savali la le agaga, e ola e oo atu i le manuia. Na o le E savali ma le amiotonu. Na te foaina Na te foaina mai o mea e tele, e te le i mua i vaaia. Pupula ou mata faaleagaga, e te iloa atu ai mea lilo i luga. Tatala lau faalogo. Tatala lau faalogo faaleagaga, e te faalogo atu ai i se leo mai luga. Tatala lou loto. Tatala lou loto faaleagaga, talitonu nei ma e faatuatua. E oo i le ola, e ala atu i le manuia. E oo i le ola, e ala atu i le manuia. E oo i le ola, e ala atu i le manuia. Pupula ou mata faaleagaga. Pupula ou mata faaleagaga e te iloa atu ai mea lilo o i luga. Tatala lau faalogo faaleagaga e te lagonaina ai le siufofoga o lo tatou Atua. Ua leva ona fia fetalai mai le Atua ia te oe ma a'u. Ae peitai, o lo o tatou faalogo pea i le leo leotele, ae tatou tiaʻi i le leo musumusu. Manatua le leo musumusu, o le leo lena e te manuia ai. O le a? Ia, faataitaiga a faaiuga o vaiaso, e te faalogoina a o le aso a lenei o siga kasi a, siga lua a, a o lo o musumusu pea le Atua ia te oe, Atalii, e leai. Afafine, e leai. O lo o taumafai pea le Atua e laveaʻi le soifua ma le ola mai le loloto o le o le agasala, ne i maumau oe, maumau a'u, ona tatou le aulia lea ma maua le manuia ua uma ona tapena e le Atua mo i tatou. Moni upu o lenei faatuga, mai le Ekalesia AOG mai Laulii, pupula o tatou mata faaleagaga. I le tatou faamalosi i lenei taeao, ua faautuina faapea, Ia avea oe ma faamanuiaga. Ia avea oe ma faamanuiaga. I le tatou tusi sa faitauina, i le tusi a Kenese, ua manino ma malamalama le tala. A tatou fesili, O ai Iosefa? Tele lava tagata latou te tali, O Iosefa le faamatala miti, o Iosefa le tama fai miti. Ae peitai le matua, fai mai, Ia avea oe ma faamanuiaga. Se faamalosiau foi i totonu o tatou aiga, tama, tina, atalii, afafine, uso, tuafafine. E a? Faamata e le aoga lea taulogologo atu mo i tatou i lenei taeao. Avea ia i tatou ma faamanuiaga, ae aua ne i avea i tatou ma faaoosala, aua ne i avea i tatou ma faatupu vevesi, aua foi ne i avea i tatou ma tagata e sue mai ai tala a tagata o lo o fai, pe sue mai ai tala a isi aiga, a mea, o lale, lale, o lale aga fai mai a ke a'u, o lale a, ia o aku le vaikafe e fai le taga mea se i tulou, e ke iloa oe le kala a le fafine la i lana kama, fai mai foi a, aua ne i avea i tatou ma tagata e sailiili mai ai tala. A, i le tala na tatou faitauina, e tele ia o le aoaoga o lo o natia i totonu o lenei tala. Manatua Iosefa, o le atalii o Iakopo i lona toalua o Rasela. Ae fai mai le tala, e toa-12 le fanau a le toeaina o Iakopo, ia 13 le teine, le tama lea. Ae peitai e 12 tama nei. Ae ina ua atoa tama, ona maua lea, fai mai, e pito sili ona alofa atu Iakopo iā Iosefa. Ona na fanau Iosefa, ua toeaina le toeaina o Iakopo, ia po o Isaraelu na faaigoaina ai e le Atua. O i na faalogo ai loa ona uso, e sili atu le alofa o Iakopo iā Iosefa nai lo i latou. Fea le afuaga? Na iloa lelei e tama nei, ua ese le faiga e Iakopo o lana tama lea o Iosefa. Ua fai lona ofu talaloa, a, ia, ae ou te le iloa i nai isi tama. Ae peitai, o le tala i le auso, o le uso taufeagai. Aisea? Leaga foi e ese le fanau a Lea, ese le fanau a Pila, ese le fanau a Selepa, ese foi le fanau a Rasela, ae peitai e tasi lava lo latou tama. O lea, fai mai ai le tala, o le uso taufeagai i latou. Ae tasi lava i latou i luma o le Atua, leaga na valaau ai e le Atua le toa-12 o ituaiga o Isaraelu. Manatua, ina ua o tama e leoleo mamoe, talofa si toeaina ma si ona atalii faapelepele. Talofa i le gata e fasia a o pulapula nai ona mata. Talofa i si ona leo o lo alaga. A o i ai tama le au uso e toasefulu i le vao e leoleo mamoe ma vaai mamoe a le toeaina. Na tonu ai le manatu o si toeaina o Iakopo, Iosefa si ou atalii sau ia ina alu se i asi nai ou uso. Ma le manatu maualuga o le toeaina, e alu atu lona atalii e asi ma fo'i mai ma se tala lelei o loo manuia. Ae peitai, e ese foi le fono masina o lo o fai i uta i le vao. E alu atu la si tama o Iosefa, ina ua vaavaai mai ona uso, ona faapea leo lea o le tala a le pulenuu, Lale, le kama lale, le kama fai miki lale fai mai e ifo aku kakou ia keia. Fai mai kakou ke auaunga ia keia. Ina ua lua ana miti, o faamatala pea a o faalogologo ai nai ona uso, o le isi afuaga lea o le loto tigā o nei tama iā Iosefa. Manatua, o le loto tigā po o le loto e leaga, e tele mea le lelei e fananau mai ai. E fananau mai ai le loto le faamagalo. E fananau mai ai le loto tauimasui, le taupulepule, le mafaufau leaga, o le faitatala, ma, ma so o se mea. Ona o le a? Mafua mai e fanau mai i le loto ita, po o le loto e leaga. E leaga loa lou loto, e leai e leai lava ma se mea lelei e te toe mafaufau i ai, Ae le gata foi la i lea, o le a pule loa la Satani ia te oe. Aisea? Leaga o taimi uma lava e te ita ai, o le a faamanatu pea e Satani le tuanai ma le leaga. E le mafai ona toe filemu lou mafaufau pe afai e le tuua e oe se filemu i totonu o lou loto, pe afai e le tuua e oe se loto lelei i totonu ia te oe. Alu atu si tama o Iosefa, ae peitai ua leva ona faufau e nei tama le latou taupulepulega na fai i uta i le vao. Na lilo ai manatu o Iosefa, a mea a tupu se mea ia te ia, ae peitai, si ona leo o lo alaga faamolemole, ou te fia mafuta i si ou tama. Aisea? Ua iloa e le tama o Iosefa le mea o le a fai ia te ia. Fai mai le tala a le auuso, Taimi a nei fasioti loa. Fasioti, talofa e le uso, le uso, fananau i le tama e tasi, a lea ua taupulepule e fasioti. Aisea? Mafua i le loto. Fai mai le isi tama, Se aua, aua ne i oo se leaga ia te ia. Fai mai le isi tama, Lafo i le lua. Ae fai mai le isi aualii, Se sili lava ona fasioti. Fasioti! O fea la o i ai? Le a le leo o Iosefa na alaga i lea taimi, E ta toe fia foi i si ou tamā, le alofa ia te a'u ma le faamaoni. E ta fia vaai i si ou uso laitiiti. E ta fia mafuta ā i se aiga fiafia ma se aiga fealofani i le taeao seia oo i le pō, i le vaiaso atoa, i le masina atoa, i le tausaga atoa. Ae peitai e a? Tigā le faigata, tigā le augani o le uso laitiiti e toe fia foi i si ona tama, ae ua leai ā ona o le leai o se loto faamagalo. E a? E a oe le atunuu pele i lenei taeao? O ia te oe se loto ita, o ia te oe se loto le faamagalo i sou atalii, o sou afafine, o lou tamā, o lou tinā, o totonu o le fale faigaluega, o faiaoga, o fomai, o totonu i aoaoga. Ea, fai mai a, se leaga lava le falemai e faifaiaga, leaga lava faiaoga e fiu a e avatu tamaiti e ese a, se o lou ita ia i le toeaina le la, se o lou ita ia i le loomatua le la. E afua ona tupu nei mafaufauga uma ia te oe, ona o le leai o se loto faamagalo. Ia, tala malamalama, faatauina le uso, fasi le manu, lolo ai lona ofu i le toto ae ave i lona tama. Talofa i le tama na tapuai, na po le fala ma ula le mulila, ina ia foi atu i le manuia le asiga malaga lea na alu. Ae le gata foi i lea, ia foi faatasi atu le auuso lenei. Ae peitai, ia ua le ogatasi le futia ma le umele. Talofa le toeaina, na taputapuai mai ma toe fia feiloai i si ona atalii. A lea ua faafeiloai le tala faanoanoa, Iakopo, se i e vaavaai mai a, e le o le ofu ea lea o lou atalii? Fai mai na saei e le toeaina ona lavalava ma tagi tui, aisea? Tasi lava le mata i Iakopo, ua aina e manu si ona atalii. Ma le lilo i manatu o le toeaina, le mea a si ana fanau matutua lea ua fai i si ona atalii. E ae ui ai i lea, o le faatauga lea na alu ai Iosefa, na ave ai e le au Mitiana ma le au Aikupito, ia, tatou malamalama, a tatou vaai i le olaga faigaluega o Iosefa, e le faigofie lona olaga faigaluega. Na amata lava le olaga faigaluega a Iosefa i le leoleo mamoe. Uma le leoleo mamoe siitia atu lona olaga faigaluega i le nofo sala. Pe siitia atu le olaga faigaluega o Iosefa i le avea ma pologa. Uma le avea ma pologa, sosoo atu ai ma le a? Alu e tuli faasalaga i le falepuipui. O level nei o le olaga faigaluega o le toeaina o Iosefa. Po o le tamaitiiti po o le taulealea aua tatou te le iloa po o le a le matua o sia tamaitiiti. Agatonu o le 14 i le 17 tausaga. Peitai, o lea ua amata lona olaga faigaluega i le leoleo mamoe, sosoo atu ai faatau atu e avea ma pologa, sosoo atu ai ma le nofo sala i le falepuipui. Ae a? Fea le mea na faaiu ai? Na faaiu lava le olaga faigaluega o Iosefa i le siitia e le Atua e avea ma tagata pito sili ona maualuga i totonu o le nuu o Aikupito. O le tala matagofie o le tala manaia. Fai mai o a tatou vaavaai i Aikupito, o le nuu e ifo i tupua, o le nuu e le talitonu i le Atua, o le nuu e tetee atu i le Atua. Ae a? Fai mai na manuia Aikupito ona o Iosefa. A na leai Iosefa, e le manuia foi Aikupito. A o fea na afua mai ai le manuia lea o Aikupito? Na afua mai i totonu a o faigaluega Iosefa e avea o ia ma tagata pologa, e avea o ia ma pagota i totonu o le falepuipui, na faaali ai le matautia o le Atua ina ua faamatala e Iosefa miti a nisi o auauna a Falao. Ina ua oo i le taimi ua fai le miti a le toeaina o Falao, na saili. Fea? Ea, e le o tupu lena mea ia te i tatou. Tupu loa lea ma'i, tupu loa lea ma'i, e tatou atu i o le sue ai pe faafeii, po o ai foi lea ua, po o ai foi lea ua ulu i lea tama, po o le a foi le ma'i, po o ai foi lea ua le fiafia i le tama. O le ata lena na fai e Falao. Lua ana miti sosoo a, ae alu i faataulaitu. Alu le aupopoto Aikupito. Fea na i ai? Leai se tali. Aisea? Leaga o le Atua. Na o le Atua e faamatala le miti. E le mafai e se poto o se tagata ona faamatala se miti. Na o le Atua soifua leaga o le Atua na te silafia mea uma. Ae a le tala? E ui lava i le tagata le auauna Farao na ola ona o le faamatalaga e Iosefa o le miti, na galo foi lea taulealea Iosefa i totonu o le falepuipui e tusa ma le tala a Iosefa, Ia e manatua au. Ia e manatua au. Ae peitai, na toe faamanatu lava e le Atua i le tau, le auauna tautuaina Falao, Iosefa na faamatalaina lana miti. Ina ua fiu Falao e sue se isi, e faamatala ana miti e lua na fai. Peitai, na fai loa le tala a le tamaitiiti tautuaina, po o le auauna tautuaina a Falao, Falao, e i ai le tagata Epelu la i totonu o le falepuipui, o ia na faamatala ma miti ma le tasi o uso auauna. Na taunuu lava e leai se mea na sese. E a mea e le fai ai e sau? Ia, fea? Manino malamalama sau lava Iosefa faamatala. Faamatala le miti a Farao, malie le loto o Farao. Fea? Fitu tausaga o le mau ma le fitu tausaga o le oge. O i na valaauina ai Farao Iosefa e fai ma pule i totonu o lona aiga ma lona malo. Pau lava le mea e le sili ai Iosefa iā Farao, o le nofoa o le tupu. A o mea uma lava, ua uu e Iosefa. Fea? Siitia oe e le Atua i se mea e te auauna ma e galue ai. Atonu foi o lo o fai oe ma pologa i totonu o se aiga. Atonu foi o lo o tupu le fevaevaea'i i totonu o tatou aiga. Aisea? Leaga o lea e maua i le taimi nei, o lo o feola faatasi nai o tatou tagata, nai tamaiti e matua, e tinā faatasi, tamā eseese, e tamā faatasi, tinā eseese. Tatou vaai lea i le mea lea e tupu. E iloa loa e tamaiti la e lelei le tamaoaiga ma la e popoto ma atamai, faasiasia loa lo latou vaavaai i nai tamaiti o lo o tau fai ae le olaga, o lo o taumafai atu le olaga, o lo o vaivai le ola aoaoina. Pau lava lena o le mea tatou te vaavaai ai e tupu ai i ina, le a? Le ola femisa'i. Le ola le fealofani, maua i ina ma le loto le faamagalo, toto ai loa e Satani i ina le loto tiga na o le fia tauimasui le mea e oo i ai. Lea ua tatou manino ma malamalama i le tala e pei ona faitauina. E ui i le tele ma le faigata o le mea na ui mai ai le savaliga a Iosefa, ae ana le ui Iosefa i fita ma faigata o le olaga, e le ola Aikupito, e le ola Kanana. Leaga o totonu o le falepuipui ma fita ma faigata na ui ai le savaliga a Iosefa, o i na faaali ai le matautia o le Atua iā Iosefa. Na fafau ai e le Atua, pe na tapena ai e le Atua, le manuia o Iosefa, ae le gata i lea, A manuia Iosefa, manuia Aikupito, manuia lona tamā ma le nuu o Kanana, le nuu na folafolaina e le Atua mo Isaraelu. Ia, o fea na i ai? Oo le tausaga e oge, o atu le auuso, faamolemole, matou omai matou faatau meaai. A, na iloa lea e Iosefa ae fai mai, e le i faaali Iosefa i ona uso a mea o ia. A mea o ia o lo latou uso. A mea o ia o le uso o tama ia e omai. Tala a Iosefa, Se o outou gaosipai tou te omai e sue solo, po o fea se mea o avanoa o le matou eleele o Aikupito. Kasi lava le kalakama. Faamolemole, lou alii e leai o makou e kasi le tama, o makou e toa-12, o lo o nofo mai le a, le makou ii, le tama laitiiti ma le makou tama, o le isi makou uso ua le iloa. A o makou nei, makou te omai e faatau atu ni meaai. Ua velavela le one i le taimi lea. Ua leai ni meaai, Ua fia ai, ua matelaina le fia ai, fia feinu. Ae a, na o Aikupito lava lea e tele ma mau i le taimi o le oge. Aisea? Mafua uma mai ia Iosefa. O i tatou te iloa ai, ua manuia Aikupito ona o Iosefa. Ua avea Iosefa na itagia ma aga leagaina e fai ma faamanuiaga. E fai ma faamanuiaga e le gata i Aikupito, a lea foi ua gasolosolo mai ona uso. Ia, faapuupuu le tala, i le toe foi mai, a, o i ina na faaali ai Iosefa i ona uso. Na manatua a Iosefa ana miti. Ou te iloa foi, o i foi, na toe tau ai le mafaufau o tama nei i miti na faamatala e Iosefa. A. Fetu, fusi saito. E ifo uma le fusi saito e tasi. Ia, tala fiafia, tala fiafia, na tuli e tama, e Iosefa, tiga le leaga, tiga le iloa e Iosefa le matuitui ma le tiga o mea a ona uso na fai ia te ia. Ae fai mai le tala a Iosefa, Aua ne i ita se tasi o outou le auuso, e a ola mai si ou tama. Ia, e le i auina mai outou, E le i auina mai au e outou i inei i Aikupito. E le i tupu fua le mea nei. Na auina mai au e le Atua, ina ia tapena le faaolataga mo outou. Na sau Iesu ina ia tapena le faaolataga mo tatou. O le ata vaaia lea o le galuega a Iosefa na fai. A na leai Iosefa, fano le nuu. Aisea? Leaga e fitu tausaga o le oge. A tatou mafaufau i le fitu tausaga e le se mea laitiiti. Fitu tausaga o le oge, ae na manuia ma lava le tapenaga ona o le i ai o le Atua iā Iosefa. E i ai le manatu e faapena oe, a o fea o i ai? Fai mai le tala a Iosefa i ona uso, Se o uo a mo aso uma, a o uso a mo aso vale. E galo i taimi faapenei, le tiga ma le faigata o le mea e tupu ia te oe ma se mea e fai e ou uso ia te oe. Ae manatua le alofa pe afai e ia te oe le alofa o le Atua. O i o le ata vaaia lea na fai mai ai le tala a le toeaina o Iosefa, O uo mo aso uma, a o uso a mo aso vale. O ola mai ea lou tama. Ina ua oo le tala a le toeaina, oi ua olioli le tama, ou te fia feiloai i lou atalii manu ou te le i oti. O le ata vaaia foi lea o matua e momomo o latou loto pe a leai se tasi o le fanau, pe a faapea e malaga ese, pe a faapea foi ua le iloa, e le nofonofo lelei, e le filemu o latou loto, seia toe feiloai ma ia toe maua se tala. Ae peitai, na toe maua ane le tala a Iakopo, o lo o ola pea lona atalii o Iosefa, a ua fai o ia ma faamanuiaga. Ua faamanuia Iosefa. Ua faamanuia le Atua i le olaga tuputupuae o Iosefa, avea ma alii e pule i totonu o Aikupito. Manuia ai Falao ma lona nuu ma lona aiga. Manuia ai Iakopo ma ona uso. Ea, e le faapena se agaga o lo o ia te oe. Avea oe ma faamanuiaga i lenei foi aso ma lenei taeao i le amataina o feau ma galuega. E faamanatu atu, avea i tatou ma faamanuiaga i so o se tagata. Ae le o lou alu atu i se mea o lo o tupu mai ai se faalavelave, ae faaopoopo atu foi, Fasi! Fasi! A le fasia, fai atu, aua lava! E te alu atu i i, fai mai, fai mai lea tala, E, o lou ita ia le tamaitiiti le la, e leai lava se mea lelei a le matou aiga e maua ai, na o le vevesi lava le mea e maua ai. E faaopoopo atu ai ma oe, ke iloa, tuli ese ma le tou aiga, tuli ese na o le tauvalea ai o le tou aiga. E tuli e alu i fea? E alu i fea e atili ai ona tupu le leaga? Ae a? Manatua le alofa o le Atua. Aua lava ne i galo ia te i tatou, matua, e le i tuu atu fua e le Atua tamaiti i outou aao ma lima. Manatua, na ala ona maua le tamaitiiti e outou po o le fanau, fai mai o le tofi mai le Atua, o le faamanuiaga mai le Atua, e aoao, e aoai, e faatonu, ina ia matua ma tupu le tama, e le toe tea ese ai. O le a foi se faigata o lou atalii po o lou afafine o lo o ia te oe, tatalo i le Atua e fesoasoani atu i lau galuega. Ae le o le faalogata loa ma tupu fai mai, E, agailoa ua ma'i mau le ola! Faamolemole aua e te fetuuina lau fanau. Aua e te lafoa ni lafoga leaga fai mai le tala a le Tusi, o le upu o le ola, o le laulaufaiva, e alu atu ai le ola, e alu atu ai le oti. O le taimi ia e te lafo ai se upu e te le iloa, e te le i mafaufauina, aua ne i galo fai mai le tala a le Faataoto, e pei o le manulele feleeleaʻi, e pei o le peʻapeʻa foi e fele, le fetuu faifua e le taunuu. E tupu loa la pe fai e lou atalii se faaletonu pe soli se tulafono, palasi loa ma le fetuu. Leaga fai mai le tala a le Tusi o le fetuu po o le faamalaia, e mulimuli lava ia te oe seia seiloga lava e uma le soifua pe te oti se i tulou le maimoa faafogafoga a si o tatou atunuu. O lea e avatu ai faafautuaga pe tuualalo e le aoaia e le matapia le manaia, matua, tautuana alo ma fanau. A vaivai le aoga, faamanuia, pau lava lau tatalo, le Atua faapoto o lou atalii, ae le o le vaivai mai i le aoga, mai e matua e valea kele, ua atili ai ona faavalevalea. E leaga lava le tamaititi, o isi matua e tele na vivii a latou fanau pe a tupu le ita, fai mai, se leaga o si au tama na e le lava le onosai, se leaga o si au tama na e ita loa o le ita leaga ia. Ua atili ai lava ona ita leaga, ae te le fia vaai ai i se mea e mulimuli tupu mai ai. O le tatalo, faamanuia i ai, tatalo i le Atua ina ia faaleaogaina galuega a Satani o lo o taumafai e faaleaga alo ma fanau, a ia tatalo i le Atua ia faamanuia i a outou fanau. Ia e manatu o le tatou faamalosi foi lena i lenei taeao, avea oe ma faamanuiaga i totonu o lou aiga, totonu o lau ekalesia, totonu o le aoga, totonu o le fale faigaluega, ia ma so o se nofoaga e auina atu ai oe e le Atua. Ia fai oe ma faamanuiaga, ia fai oe ma loto e faamagalo, ia fai oe ma loto e lelei, ia fai oe ma loto e fia nofo ai le Atua. Le gata foi lea, ia fai oe ma faataitaiga lelei. Ia fai oe ma ata o Iesu. Manatua tatou uma na faia i tatou ina ia foliga i le Atua. O lona uiga, e le manao le Atua e fano se tasi, e le manao le Atua e taitai atu oe i le faigata ma le tiga o lenei olaga. A o le tala a Iesu, Omai ia te a'u, e amo la'u amo e māmā ia. Ae aua tou te tumau i le pologa, aua tou te amo i lena agasala e mamafa. Manatua le taui o le agasala, o le oti lea Samoa le atunuu pele. Ia o le tatou faamalosi lena ma le tatou polokalame o le malu taeao faaleagaga i lenei taeao. O le a foi se tala a lau auauna ua le tautamalii i lau faafogafogaaga Samoa le atunuu pele, ia malu ave i fale i loto ma finagalo e matua atu i ina. Faamagalo mai. Tatalo i le Atua, ui magalo ai se sese ma se vaivai o le auaunaga i le toto taua o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, a o lenei aso i ona feau ma galuega, ia agalelei atu le Atua, faamanuia taitasi ia te outou uma le atunuu pele, mai mauga tetele seia paia mauga iti. Tautuana manatua ane si o tatou atunuu o Samoa i lau tatalo, ae aua le faapito augafa lau tatalo i se Vaega Faaupufai e le o le finagalo lena o le Atua. Ia manatua si o tatou atunuu i lau tatalo Samoa, ina ia i ai le poto mai le Atua, le filemu mai le Atua, le loto mai le Atua e faafoefoe ai le faigamalo, totonu o aiga, Matagaluega, e oo lava i Ekalesia, ia taitaiina e le Agaga Paia o lo tatou Atua. Manuia tele feau ma galuega o lenei aso Samoa. E momoli atu le faafetai tele i le paia maualuga o si o tatou aiga mafuta mai po o uo ma paaga, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, o uso ma tuafafine, o tuagane, ia e le gata i lea, o so o se tasi lava o avea lenei alaata ma alaata faalogologo i lea aso ma lea aso. Agalelei atu le Atua i feau ma galuega tatou toe mafuta foi i le aso Gafua Gafua nei i le alofa ma le agalelei o le Atua. E tuli tatau mai pea tatou polokalame faasolo i lea taeao ma lea taeao i so o se taimi foi o lenei aso. Tatalo ia agalelei atu le Atua. Matou faafetai oe lo matou Atua i lou alofa ma lou agalelei, i lau pule faasoa, i lau amataina seia oo i le faaiuina o lenei auaunaga Tama. Matou faafetai atu ai Agaga Paia i lou afio mai ma lou faatasi mai. O le tatalo le Atua, Ia agalelei oe ia Samoa le atunuu pele, ia i ai manuia o lau afio. Faamanuia foi lenei atunuu o Niu Sila ua matou i ai le Atua faamolemole. Sili o au faamanuiaga, ia i luga lea o lou nuu o Isaraelu lo matou Tama. Tatalo le Alii e, tatou ma oe i lenei aso, seia iu lava lenei aso ina ua po, foi a le viiga ia te oe. Faamagalo i matou Tama o tagata agasala, i lou toto Iesu Keriso le Alii Faaola, ua ole ma valaau atu ai. Amene ma Amene. Faaiuina le tatou polokalame lenei taeao i le fatuga ua saunia ma tapenaina e le au talavou mo Keriso mai Samoa. Lou Atua e tumau lau pule faavavau. Lord, you reign. Tofa soifua Samoa, manuia lenei aso.